Mateo Kapitulo 3. Kan panahon na iyan, nagabot si Juan Bautista sinagpon paghulit duman sa kalangtadan ni Judea. Magbakle na kamo. Ang sabi niya, Huli tauya na ang kahadian nin langit. si Juan ang sinabi ni Propeta Isaias kanini magtaram. Igwang nagkukurahaw sa kalangtadan. Andama ang dalan para sa kagurangnan. Kanusa ang dalan na sa iyang lalakawan. Ang gubing ni Juan gibo sa mga buhok nin kamelyo. May hagko siyang ani. Ang kakanon niya duron asin dugos. Nagduruman sa iya ang mga taga Jerusalem, mga taga Judea, sagkod ang mga nag-ierok sa mag-ibong kansalog ni Jordan. Itunuga nindaan sa indang makasalan. Dangan binunyagan sinda ni Juan duman sa salog ni Jordan. Kan mahiling ni Juan na dakol na Pariseo asin Saduceo ang nagabot tanganing magpabunyag, sinabihan niya sinda. Mga rimuranon, si Isay ang nagsabi sa indo na makakadulag kamo sa maabot na padusa nin Diyos. Ipahiling nindo sa gibo na kamo nagbakli na. Dai kamo maghuna na makakaligtas kamo sa padusa, huli tama nindo si Abraham. Sinasabihan ko kamo na sa mga gapong ini ang Diyos makakagibo nin mga aki para kay Abraham. Dawa ngunyan, andam naan patok sa pagputol kan gamot kan mga kahoy. Ang lambang kahoy na dai nagtataon nin marahay na bunga, papaludon sa kaisusugba sa kalayo. Binubunyagan ko kamo sa tubig sa pagpahiling na kamo nagbakli na. Alagad ang maabot sunod sako mabunyag sa indo sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kisa sako. Asin day ako maninigo magbitbit kan sa iyang sandalyas. May darasyang saligsigan nganing saligsigon ang gabos na inani. An paroy titipunon niya sa iyang harong-harong. Alagad ang ata, susuloon niya sa kalayong day nasisigbo. Kan oras na ito, nagduman si Jesus ki Juan sa salog ni Jordan hali sa Galilea, tanganing magpabunyag. Alagad hininguan ni Juan na magbago nin isip si Jesus. Kaya nagsabi siya, Ako ang nangangaipong bunyagan mo, alagad ikapalugod ang mapabunyag sako. Bayaan mong mangyari iningunyan, huli ta sa paaging ini, mauutog ta ang hinahagad din Diyos. ang simbag ni Jesus. Kaya nag-uyon si Juan. Kan mabunyagan na si Jesus, naghawas siya tulo sa tubig. Asin uya, nabuksanan kalangitan. Dangan nahiling niya ang Espiritu ni Diyos na naghilig arog sa salampati asin nagtugdon sa iya. Dangan may tingog hali sa langit na nagsabi, Ini ang namumutan kong aki, na sa kong ikinakaugma.